Burungnya banyak banget. Burung gereja ya namanya. Batu di situ. Tuh burungnya di tiang listrik, tersangkar di kabel listrik. Tuh. Hati-hati, Pak. Hati-hati, Dek. Hati-hati. Ada burung, Dek. Tuh burung tuh, Dek. Tuh. Burungnya banyak. Nggak kelihatan. Tuh burungnya banyak tuh. Burungnya banyak, Dek. Burungnya banyak ya, Dek? Ya kan, Dek? Burungnya banyak kan? Wow, burungnya banyak. Ya, Dek. Burungnya banyak ya.
Tuh. Tuh ada lagi burungnya dek di atas. Burung apa namanya dek? Burung apa? Burung gereja. Coba ngomongin. Wow, tuh burung gereja. Wow, burung. Tuh burungnya banyak kan?